Kitaba Min a Dêrsimî ra. Çapbîyayene 1996. Hewn de mi Şêx Seîd dî. Winîyaya azmînî ser a. Hewran mîyan de estorêda sipê ser o merdimêdo nûrin û erdîşsipa asa. Vera koyandê welatê ma ya, çihar lingan ser estori dêbî rem ro, zeki biperno, winî ameyê. Çimandê ci ra nûr rijyayê, nûr varayê û vila bîyê welat û şardê ma ser. Zerq û tîrandê rojî mîyan de bi lez û beza vera cêr, vera wardê bawkalan bîyê. Bê aras û bê nefes girotena, perayê, perayê û ameyê. Demo ke nezdî koyan bi, estora xo kerd sist. Nerm nerm, hêdî hêdî war bi. Ame, ame û ame. Hetê war û welatê ma ya, hetê dew û sûkandê ma ya, hetê qewm û şardê ma ya virara ci akerdê, war bîyê. War bi, war bi, war bi û ame. Bi virara, virara akerdena war bi, ame û kewt. Kewt meydan û çarşidê Diyarbekirî mîyan. Xeylê çarşî mîyan ra û çorşmedê Diyarbekirî ra geyra. Bahdo estora xo werzanê lingandê peynî ser. Lingê ci erd ra açiqnay û pernê. Bi pernayena estora xo veti, veti birca beleka Diyarbekirî ser. O wext mi sinasna, pîl û pîrê ma Şêx Seîd o. Finê hetê Xarpûtî ya, dimi hetê Pîranî ya, hetê Sêwrega, hetê canadê bînan û diha û diha, hetê sûkandê Dimilîyan a winîya, winîya û winîya. Vindert û zaf xorî ra zerrîda xo mîyan de axîyê anti. A axîya ci bî gulbeyê hewran, welat û sûkandê ma ser a vila bî û bî tewrdê hewran. Rî û çimandê ci ra nûr varayê û rijyayê. Vayê xerbî dayê erdişa ci ya sipê ro. Zey pewlandê vewra a erdişa ci ci ser o vaydeyayê. Labirê zerrîya ci lanet werdeni ra pirr bîbî. Pîze û zerrîya ci ciz cizi kerdê, gef û lanet werdeni ver. Winîya, winîya û winîya hetê welat û şardê xo ya. Bahdê winîyayenêda dûr û dergi estora xo sera, estorda xo sera finê destê xo kerd berz û gişta xo ya şehadeti kerd dergi hetê şar û welatê xo ya. Wina veng kerd a mileta xo û va: Şarê mi, şarê welatê mi, şêr û keleşê mi, bewnîrê mi ra, bewnîrê mi ra û goştareya mi bikerê. Winîya, winîya û winîya hetê welat û şardê xo ya. Bahdê winîyayenêda dûr û dergi estorda xo sera destê xo kerd berz û gişta xo ya şehadetî kerdi derg hetê şar û welatê xo ya. Wina veng kerd a mileta xo û va: Şarê mi, şarê welatê mi, şêr û keleşê mi, bewnîrê mi ra û goştareya mi bikerê. Qe şima yê vernîya xo vînenê, fikirênê, ferq kenê û zanê. Şima berey nêkewtê. Dawada xo rê wahêr vicîyayeni de, labirê ez o vînena û ferq kena. Şima pey ra mendê û berey kewtê. De werzê, werzê xo ser û finê çorşmey xo bewnîrê û bi çimandê xo ya bivînê. Bew eşîrê ereban jî heme bî wahêrê dewlet û dezgan. Labirê şima yê hewna ca û herunda xo de amorenê, hewna destandê şaran bin dirê û destandê înan bin di nalenê. Şima zanê, demo yeno û ravêreno. Serrîyê dîndeyênê û zey awa şinê. Ziwanê ma yo destan bin di naleno, asîmle beno û pede şino. Kultur, edet, tore û folklorê ma yo talan û wêran beno. Heme çîyê ma yo lingan ver şino. Vanê şima werzê. Werzê xo ser, dest û doşyan bidê pê. Heme pîya jew bê û nêverdê, nêverdê welatê ma talan û wêran bo. Werzê, werzê şarê ma Dimilî Zazayan, werzê pay, werzê dest û lingan ser, warê hewldayene û jewbîyayene de sere hewadê û xover bidê. Jew bê ke şima quwet bê. Quwet bê ke şima bişê welat û şarê xo destandê dişmenan bin ra vejê, vecê, bireynê û azad kerê. Vacê, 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 de bêrê destandê dişmenan bin ra vecê, vecê ki ma jî zey şarandê dinyay xo ser, serbest û serdest bê. Heyatê do weş û bi rûmet biramê. Ma heqê ma nîyo û çinî yo, ma jî zey ê bînana serbest emir bikerê û heyat biramê. Îşte pîl û pîrê ma Şêx Seîdî şardê ma rê wina va. Qisey xo qedînay. Fina hetê azmîn ya peyser, estora xo pernê û çiman vera vinî bi. Hol bîyan, tol bîyan xo ser ki çîyê çinî yo. Ti nêvanê hewn bi mi dî bi. 22.05.1995 de ameya nuşnayene. Û na şehere mi Uppsala de, radyoyê Uppsala de wenda. Bimanê weşey de.